Prothomte Marbang dutadém kumríksudung. Sé Gorkha kumríksudung. Asolote Ali Aye Lígang aru sémpé ngo raijém ekeloge bohut bosor murot ngo kabeglangkula aru pasi. Supakdung Maj Borkhamukh doluso, Maj Borkhamukh sé silo longosém botterupé Ali Aye Lígang patidung, sé Ali Aye Lígang patito sopé, supak ngolukké dekko taniyé gídung, opé sin, yo, sin ké dírbí médong ngolukké, Torulota Kutum mégom gogluktung, bígom sim gíyémna ngolu kinnadung supak, opé supak ngolukké karjusi solilung, atér sonam, odokké oini itom moku mokangé, gumrak somané, appíng ageré supak solilung, odokké supak Maj Borkhamukh dolu sokké Lígadé kabidak supak ngo léngkan biyé buluk moimang. Baideo, no je bolok appíngké ngoluk Borkhamukh jega so gípídung, no tu ngoluk Mising réngam sém asina ngola, dírbí asina ngolam gídungné. Odok bikoi dém ajjak ante ngo lukangkuto. Ngoluk Marbang talokké nom. Marbang dutadém kumríksudung. Sé Gorkha kumríksudung. Asolote Ali Aye Lígang aru sémpé ngo raijém ekeloge bohut bosor murot ngo kabeglangkula aru pasi aru sim program jomibo émna médung. Aru Borkhamukh raije sage sé ngoluk Lakhimpur district ai. Lakhimpur district doko kana mo. Appíngé mane kumsula, karíksula iko mépodung. Aru nok sé, Marbang dutat sé, ai ainé ngoluk, pispora ngoluk, Mising ko ne, mane ngoluk ngaso duji, Marbang dutator joriyote no, aguai loi jabo buli. Baideo, émpamílo oinu program lo siddík tani gíman, nok program ém jemul tani gídak je, no kapé mésudang édém? Acha, ngo démpé mésumang, ngok program do tani gídak, aru amik program do gímang édém ngo mélamang karon, jodi, lupa nok agom dém tanmílo ngo Isor ké ashirbad aru nolu raijor ashirbad, asole ngo raijor manu, ngo noluk ayang kokki sage ayané dé ngo bojedung, heitu karone noluk lai dung aru ngo raijor ayana aru ngo sage ayana. Ayang bidu bagolo. Acha, émpam baideo nom ngo doying ko tali dung. No supak ko Mising ito mídíng mutubon aru Mising cinema mídíng mutubon no? Acha, ngo démpé ba kaune koribo ngo mitpan sudung dé. Idubo ba gasum ko idubo ba démpé ngo lugemang baru number iman hoise émna. Kintu hoise aru mane gasum ko. Aru cinema bohut hoise, award পোৱা চিনেমাও অসমীয়া, মিচিং, মই 2013ত, অসমীয়া অধ্যায় চিনেমা, আইদেউ সন্দিকৈ বেষ্ট এক্ট্ৰেছ পাইছিলোঁ, প্ৰতিযোগিতা হৈ মানে মই বেষ্ট এক্ট্ৰেছ পাইছিলোঁ। আৰু অভিনেত্ৰী silver lotus award পাইছোঁ চিনেমাখনত। So, ৰাইজৰ কষ্ট আছিল তাতে। Thank you. Ami dírbém kayamílo, ayu dírbém mépadang. Nogin apongé, poro apongé, írkusudopé kalam bitung. Ajon aroné gíal tíyépé. Bana maginam dír mayoka, angkung igaso doying akodung. Nowar gípé míl daro midang koiya.